RVA a ngai kong it nu le pa u le naute, tuni September kha ni 30 ni pen pawlpi mipil khat ahi Mi Siangtho Jerome pawi ni ahi hi. Mi Siangtho Jerome tangthu tawmno khat kikum ni. Mi Siangtho Jerome in AD 347 kumin Dalmatia khua suak hi. Kum 18 a phak hunin Rome ah tuisawpna ngah a, pilna tuamtuam sin hi. Kum 374 in Jerome in nasiatakin a cinat laitak Topa Jesu mai-ah thukhenna thuak dingin tung hi. Topa Jesu in amah kua hiam ci a dot ciangin Jerome in Khristian khat ahihna gen hi. Tua ciangin Pasian in, nang in mikhem na hi hi. Nang in Cicero nungzui khat na hi hi. Bang hang hiam cihleh na lungsim in nang i thupitsak mi kiangah om hi, ci-in gen hi. Tua khit ciangin Jerome in ama nuntakna Pasian nasepna sungah piakhia hi. Syrian ah Pasian thu a lungngaih khit ciangin Jerome in siampi suahna ngah a, Rome ah a lianbel siampipa Damasus i assistant dingin sapna ngah hi. Ama lungsim a zawh nadingin Lai Siangtho le Hebrew lai sinna tawh a hun zang hi. Kum 385 in Bethlehem khua ah Lai Siangtho Latin kam tawh letkhiatna kipan a, kum 40 sung khawl loin hanciam hi. Isaiah Lai Siangtho commentary sungah Lai Siangtho awlmawh lohna in Topa Jesu awlmawh lohna hi, ci-in kigelh hi. AD 400 kumin Roma pan Bethlehem ah galtai mite Jerome in huh a, amaute kiangah, tu-in eite in Lai Siangtho Pasian kammalte i gamtatna tawh i lak ding hi, ci-in gen hi. Jerome in nasep hanciamna, kisikkikna tak tawh mawhna dan lohnate bawlin kum 420 in si hi. Mi Siangtho Jerome aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.